Aquarium 112, witam bardzo serdecznie, a więc dotarła do mnie paczka, a w paczce jest zestaw wysokociśnieniowy do CO2. Tutaj jak widać mój pomocnik, mój syn, który oczywiście jest jak zwykle przy odpakowywaniu każdej przesyłki jest najbardziej ciekawski, musi pierwszy wiedzieć co jest w środku. Rozcięcie pudełka, tak jak widać wszystko ładnie zabezpieczone, duża ilość folii bąbelkowej. Także wygląda to dobrze, z wierzchu jakaś tam reklama i pierwsza rzecz to jest wężyk wysokociśnieniowy, z tego co pamiętam chyba 3 metry w zestawie, jakaś tam instrukcja jak to wszystko zmontować. Pudełeczko zostawimy na później. I tutaj mamy reduktor wysokociśnieniowy do butli Argon CO2. Nie jest to jakiś skomplikowany reduktor, prosty, nie jakiś najdroższy, z 2 manometrami, jeden pokazujący ciśnienie w butli oraz drugi pokazujący ciśnienie na wyjściu, gdzie regulujemy zaworem ciśnienie do zaworka precyzyjnego bądź do elektrozaworu, w zależności jak to będziemy montowali. Akurat u mnie elektrozaworu nie będzie, za zaworem od razu będzie zaworek precyzyjny. No i tutaj w pudle najważniejsza rzecz, czyli butla. Jest to butla 2-litrowa, czyli 1,5 kg. Dobrze zabezpieczona, nieporysana, fajnie to wygląda. No i jeśli chodzi o to, czy ona wystarczy, czy będzie się dobrze sprawowała, no to jak zwykle nagram za jakiś czas filmik i ocenię, czy jestem z niej zadowolony, jakie są moje wrażenia i tak dalej. W mniejszym pudełku są dodatkowe akcesoria do tego zestawu. W sumie niektóre są potrzebne, a niektóre są zbędne, no ale był to jakiś taki jeden zestaw w miarę najbardziej sensowny, który najbardziej mi odpowiadał. Tutaj będzie tylko zawór precyzyjny firmy Camozzi, włoski. Zobaczymy jak się będzie sprawował. Dalsze to jakieś tam są dwie redukcje do przykręcenia tego zaworka precyzyjnego oraz wyjście końcówka do zamontowania węża z zaworka. Dodatkowe takie rzeczy w tym zestawie, tak jak zobaczycie tutaj fajnie są zabezpieczone folią bąbelkową. Będzie to zawór zwrotny szklany. Dyfuzor CO2 szklany. I licznik bąbelków również szklany. Tak się prezentuje cały zestaw CO2. Dzięki bardzo, pozdrawiam.